Tuni thawhsalnak ni sunglawi zet ah caan ṭha in pe ih damnak thawn hi hmun in hruai thlengtu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Mipi Pathian thu duhtu hi zat nan rak suak khawm. Pathian thu in in hip khawm ih Pathian duhtu tongkhawm aw le Pathian thuthang ṭha hal zet ih a ngaitu hmel hmuh tluk ih leilung tlunah a nuam a um lo. Pathian in nan zatein thluasuahnak lo pe hram seh. Amen. Tuihsun ih kan sermon dingmi Pathian thu kan ṭhum awknak Baibal cang ka rak siar cih mai ding. Johan bung 1 cang 11, 12nak. Thuthang ṭha Johan bung 1 cang 11, 12. Amai mi pawl hnenah a ra nain amai mi pawl in amah cu an cohlang lo. Asinain amah a cohlangtu hmuahhmuah cu an hnenah Pathian faate ih can theinak a pe hai. A hmin zumtu pawl hnenah cun annih cu thisen ih hrin an si lo, tisa duhnak ih hrin khal an si lo, mipa duhnak ih hrin khal an si lo, Pathian ih hrinmi an si sawn. Pathian ih hrinmi an si sawn. Korin kuat hnih bung 3 cang 16nak ihsin ka run siar ding ih 18, cang 18nak kha kan ṭhum awknak ding a si. Cang 16 kan zoh ding. Cuti sikhalsehla mi pakhat cu Bawipa lam a hoi tikah khuhnak cu lak hlohsak a si ding. Mi pakhat cu Bawipa lam a hoi tikah khuhnak cu lak hlohsak a si ding. Bawipa cu Thlarau a si ih cuih Bawipa ih Thlarau umnak ah zalennak a um. Sikhalsehla kannih cu kan zatein hmaikhuh loin thlalang sungih hmuh awk vekin Bawipa ih ropitnak kan hmu. Bawipa ih Thlarau zarah ropitnak ihsin ropit sinsinnak ah amah bangnak ah tihdanglam in kan um lai rero a si. Amah bangnak ah tihdanglam a si lo le thlengin kan um lai rero a si. Pakhatte ka run siar bet ding ih dungthluntu Apostol bung 26 cang 17 in ka rak siar ding. Nangmah cu atu ah, bung 26 cang 17 dungthluntu, nangmah cu atu ah Jew pawl le Jentail pawl hnenah ka lo thlah ih an hnen ihsin ka lo run suak ding. Cucu an mit ka vanternak dingah le thim ihsin tleu ah le Satan thuneihnak ihsin Pathian hnenih an kir sal ih sual pawl ngaidamnak an conak dingah le keimah in zumnak thawngin ti thianghlimmi pawl thawi ro an co tlangnak dingah ka lo thlah a si. An mit, cucu an mit vanternak dingah thim ihsin tleu ah Satan ih thuneihnak ihsin Pathian hnenih an kir sal ih sual ngaidamnak an conak dingah le keimah in zumnak thawngin ti thianghlimmi pawl thawi ro an co tlangnak dingah ka lo thlah a si, tiah a ti. A thu thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak seh. Amen. Tuihsun ih kan sermon dingmi hi thlengawknak phun hnih ti kha kan bulletin ih kan rak ngan zo vekin thlengawknak phun hnih timi thupi hmangin Pathian thu kan ngai ding. Thlacamnak kan nei ta pei. Bawipa kan Pathian, minung kan zatein kan nu ih pum sungih kan suah ihsin ṭemṭawntu kan nei ih na fa sinak kan co hnu khalah nitin kan Khristian nunah kan sunglamah zalen thei lo ih ṭemṭawntu tla kan nei ṭheu ih thinharnak, khuaruahharnak maw, tisa caknak maw, asilole a phunphun in kan nunah hin ṭemṭawntu kan nei. Cubang pawl hmuahhmuah lak ihsi zalennak dik in pe theitu cu nangmah na si. Bawipa ih Thlarau umnak ah zalennak um na ti vekin tuihsun ah kan sunglam nun ṭemṭawntu lak ihsin Thlarau Thianghlim cahnak ruangih zalen tak le hahdam takih nun theinak sungah na Thuthang ṭha hmangih in luhpi dingah na zaangfahnak lo dil in Jesuh Khrih hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Tuihsun ah thlengawknak phun hnih ti hi thlarau lam thil ah rel ka duhmi a si ih, himi hi Khristian pawl in kan nun ih kan ton teh tengteng dingah, cun Khristian lo khal in an nun ih ton teh tengteng ding ih Pathian ih a duhmi a si. A pakhatnak thlengawknak cu ziang thlengawknak a si ti le, Satan fa ihsin Pathian fa ih thlengawknak hi si. Satan fa ihsin Pathian fa ih kan rung canmi thlengawknak hi A pakhatnak cu si. A pahnihnak cu Pathian fa kan si hnuah tisa duhnak le tisanak ihsin thlarau duhnak ah nun thleng awk lehnak hi si. A pakhatnak hi cu Jesuh Khrih rundamtu ih kan co ve tein kan nun ah a thleng cih. Satan fa a rak si dahmi kha Pathian fa ah kan cang vuarvi ih a thla hngah ṭul lo, a nazi a ni kum reipi hngah ṭul lo. Jesuh Khrih rundamtu ih kan co ve tein khai nazi paing ah khan Thlarau Thianghlim in Satan fa ihsin Pathian fa ah, thim fa ihsin tleu fa in run canter. Himi hi thil menmen a si lo. Kan nun sung ih kan tonmi, kan experience, kan nun ih tontehmi hmuahhmuah lakih tonteh ropi bik le sunglawi bik pakhat a si. Leilung tlun kan suah tikah taksa thil ah tontehmi tampi, lungawinak lam khal sehla, riahsiatnak lam khal hngilh thei lo khawp ih kan dam sungah khami ka rak ton dahmi cu a harzia, a harzia cu ai ka talsuak ding khalah ka ruat nawn lo. Ka lungawi dan cu tuah ka rung talsuak ih ti maw? Khami tluk ih ka san sung ih nuam ka timi le ka lungawimi um dah kel lo timi kha leilung tlunah kan tonmi tla a rak um dah ding. Asinain cui pawl hmuahhmuahnak ih kan tonteh lakih lungawi um bik le a sang bikmi cu Pathian ih in tuahsakmi rundamnak kan co, Satan fa ihsi Pathian fa ih kan rung thleng awk hi si. Cumi cu Thlarau Thianghlim hnaṭuan liauliau a si. Kan dungzan ah kan campingnak ah kan nau le pahnih an ra ih, thu in ra sut ih Pathian thu le ka rak thei ve thotho, rundamnak ka ngai rero, ka ta le ka rak ti ngam dah lo. Sinain na sermon mi ziangtin rundam sinak kan thei fiang ding timi ka ngai cia in ka vun fiang. Cucu ziang ruangah tuihlan ah le ka rak thei tho si, ka thei vek ko si, ziah saw ka ta ka rak ti ngam lo, tiah in rak sut ih, ngaingai te ti ahcun rundamnak kan timi nun vung thleng awknak, Satan fa ihsi Pathian fa ih kan vun thleng awknak cu zaiza Thlarau Thianghlim hnaṭuan liauliau a si. Minung in kanmah te Satan fa ihsin Pathian fa kan cang awter thei lo. Kan sunglam nun ih in vun fiangter puppitu, ka rualpa in pup a ti ih ka lung a kim tuk. Pup ti ih kan vun fiang a ti, a si ngaingai ho khaw. Taktak te ti ahcun a rung tleuh puppi ti lam cu si lo nain, ai, ka rak thei ringring vek nain, ka rak ngai ringring vek nain, a thar ciamam si lo vek nain, ka thutheih ciami lala vek a bang si, tu cu maw ka vun fiang vuarvi kan timi kha ziang dang si lo, na sungah Thlarau Thianghlim in hna a run ṭuan ih, thutak nan thei ding, thutak in sal ihsin lo luatter ding timi kha nangmah le keimah ih nunah Thlarau Thianghlim in a run famkimtermi a si. Curuangah piantharnak taktak sunglam nun thleng awknak cu minung ih hnaṭuan a si lo, zaza Thlarau Thianghlim hnaṭuan. Pathian thu kan zum a ṭul kan ti a hmaan ko, asinain kan sunglam nun vun thleng taktaktu, Satan fa ihsin Pathian fa, thim fa ihsin tleuh fa ah, Satan ih thuneihnak ihsin Pathian thuneihnak sungih in vun lutter curcotu cu Thlarau Thianghlim lawnglawng a si ti kha Titus cakuat ah Paul in a rak fiang tuk ih bung 3 cang 5nak ah thil ṭha kan tuah ruangah si lo, Thlarau Thianghlim ih siamtharnak ruangah, tuahtharnak hi ruangah a vun timi kha kha ciah kha si. Tuihsun ah cumi na nun in na tep ngah zo kha thil menmen a si lo. Thleng awknak lakih thleng awknak ropi ho khaw. Leilung tlun thil hi kan zoh a si len a thleng aw thei lomi thil hi hman tlak ngaingai a um tuk lem lo. Zumnak thu ih thleng awk dual do thu ka rel lo. Tu pulpit tla hi a hlan ahcun zan thing menmen a rak si. Hramlak ah a keuh thingtumpi a si. Cumi kha direct in pulpit ah kan hmang thei lo. An hau ih an at ta ih, a thiam pawl in a phunphun in an tan ih, an tah ih, an tan ih, zipawn thu ih, a phunphun in ngil theinak dingin kawpat an ṭai ih, cuih hnuah si an vun tuah ih, mawi tak pulpit ah rung cang, a thleng awk dan hi a mak ti aw. A thingtumpi khan hinah ret seh, zohman in pulpit ah kan hmang duh zik lo. Thingtumpi kan hotu pawl hi tiin ret sehla, a ratu hmuahhmuah in, "Malaysia LCF pulpit cu khawvel ah a um dah lo," an ti ding. Asinain cumi thingtumpi kha mawi tak ih a rung thleng awk, kut tampi in an run tham ih mawi takin, sinain kha kha direct ih vuk ti a si lo, a ol lo ho khaw. Satan fa ihsin Pathian fa ih rung thleng awk hi thil ol men a si lo. Pathian hrang khalah lei le van a sersiam ahcun um seh, um seh tiin a um hluahhlo nain, Satan fa si hnu Pathian fa ih kan cannak dingah cun a kaa men ih a ming pek in a ngah lo. Amai nunnak tiang rori si in pek. a nunnak pe rori in si, Satan fa ihsi Pathian fa ih kan cannak dingah in tuahsak. Cuih thudang ṭha kan rak thei, zumnak kan co tikah Thiang Thlarau in Pathian fa ah in vun canter. Cucu thlengawknak lakih thlengawknak sunglawi ropi a si ih kan dam sung daih men a si lo. Kumkhua daih thlengawknak kan sungah Thlarau Thianghlim in in experience termi, a tuihcung in neihtermi a si, in tontehtermi a si. Cumi na tep ngah zo maw? Tuihsun ih ra khawmmi lakah a tam sawn hi cun kan tep ngah zo ka zum. Mi hrekkhat cu khavek an teh ni kha a nazi tiang an thei ih, a ni thla tiang, a kum tiang an thei ih, hrekkhat an theih lo tikah ṭul lo ah an buai ṭheu. Malten ka vun sim hrih ta ding, himi zawn ah duhsak awknak a nat ruangah Ṭamuzin ih khuahmun nuam ih camping kan rak neih lai ah pacang ṭha pakhat in thu in rak sut dah. Siapa, a thok kha kei mino ka zir ih kan siapa pakhat in upa nu le pa pawl a zirh. A zarh hnihnak kha kan thleng aw ih nang upa zirh awla kei mino pawl ka zirh sal ke ti si e ka ti. Cunah upa pawl class ah ka vung lut ih nu le pa hlir. Pacang ṭha pakhat in thu i rak sut. Sayapa, thu ka lo sut duh i ti. Aw, i sut aw ka pa, ziang ha ka ti. Laitlang kan um lai sin, keimah ka tling cu si lo nain minung um lo zar khalah si ding ih kohhran ah hruaitu ringring ka rak si. A caan le chairman ka si caan, a caan le secretary kha ti khan si ringring. Laitlang sin kan rung vai ih hitawk ka thlen hnu khalah Pathian i zaangfah ih kohhran hruaitu te ah ka si, chairman ka si lo le secretary ka si ringring. Asinain tuiṭum ih Thuthang ṭha ka theihmi rundamnak vek hi ka rak thei dah lo. Ka lungawi tuk. Tuiṭum ah rundamnak hi ka fiang. Sinain piahtana pakhat ka nei i ti. Ziang saw cucu na piahtana cu? Cuciah cu ka lo suh duhmi a si. Zavawla mino hrekkhat zan ah tetti an khan an ṭap thluahthlo. Hrekkhat thangṭhatnak hla an sak, kan sak ih an tui tuk, an zan bawng. Kei le ka lam thei lo. A ṭah le ka ṭap lo hi ka rundamnak fiang timi hi a fiang cia lo si kei maw i ti. Mi rundamnak an fiang ih an ṭap. An lungawi tuk ih an zan beng a khir tlan khir. Kei ka nauhak lai sin mi lam pawl ka si dah lo. Cun a maimai in ka mitthli khal a tla lo. Tuiṭum ah Thuthang ṭha ka thei, ka lungawi ka ti nain Jesuh ka ṭah lo, mi tetti an vun khan ih an ṭap. Aw, cucun i ti buai hi ka fiang ka timi hi ka ṭah ve lo le ka lam ve lo hi ka rak fiang deuh ciah lo teh si kei maw ti hi ka ringhlel aw deuh famte, cucu zaangfah ten i sim thei kem ti. Ka pa ka lo sim thei lutuk. Tiin tahṭhimnak ka vun lai, 1993 kum ah Halkha ah phunhra cambuai kan rak thi ih result hung suah ding hi mizan ka rel vek khan, kan hngakhlap phah, kan ṭih phah nawn. Colhni zingah kan theih vekin Kawlram cu colhni zingah khan a rak si ṭheu ih result an tar ti kha in sim, in sim khan pacang sun le sun tiin, khuate lam ihsin Halkha ih tlawng va kai ka rualpi Thantlang pengmi pawl thawn kan va zoh tlang, minung pathum kan feh. Pathian zaangfahnak ruangah awng sayin ah kan pathum tein kan hmin a rak um. Hmin kan vun tlar, kan vun hawl. Ka hmin tla cu kan hmu lawk lo. Ka rualpa kha hmin a vun hmuh cun a lungawi tuk, a khir ih a cawn a beng ih, ai, ka lungawi tuk aw ti in pom ciamam. Pakhat kan vun hawl ih a hmin kan hmu lala. Anih cu a lungawi tuk ih, aw, phunhra ka hung ka lungawi tuk aw ti a mitthli a rung tla. Pakhat cu ṭap lo nain khir ciamam. Pakhat a ṭap. Kan vun hawl, kan vun hawl netabik ah kei tla ka hmin a rak um. Ka ṭap cuang lo, ka cawn beng ka khir cuang lo. Zo ha ong bik ke ka ti. Nan pathum in nan ong. Aw, a dik. Kan pathum in kan ong, kan onnak san cu khir ruangah si lo, ṭah ruangah si lo, awng sayin kha si in theihtertu. Amah lawngte kan a rung let khan ah, a let khan ah a rung lang dan kha a bang lo men, a let khan ah khan buai duh aw hlah. Pathian thutak par in a ṭhum awkmi kha thupi bik si ka ti. Ka fiang vuarvi ta ti. Minung tampi buainak cu min tetti an khan ih kei ka pianthar lai cu ka ṭap nasa lutuk. Pianthar cun ṭah tengteng ding an nei. Ṭah an rak bawh. An ṭah thei lo cun, hi a fuh lo si ding an ti. Hrekkhat in kei ka pianthar cu maw, ai, ka lungawi hi a khir in ka khir si mai. An vung rundamnak an ngai, an fiang ko nain an khir ciamam lo tikah hi i pam ngah deuh lo si kei maw ti vek buainak an nei. Hrekkhat in an run rel ih kei ka pianthar hlan cu 1900 cumi May thla cuzat, nazi cuzat an run ti tikah, Hei, kei ka piantharnak si ka theih ual lo, hi ka thar ngaingai lo si kei maw an ti. Mi tetti khandan par an ṭhum aw. Curuangah a nazi, kei tla a nazi ka thei nawn lo. A kum cu ka thei nerno nain a ni thla kha ka thei nawn lo. Asinain khaizan ih ka fengmi Pathian thu ka lungawinak kha cu ka hngilh thei dah lo. Curuangah thlengawknak pakhatnak cu Satan fa ihsi Pathian fa ih kan vung can. Hell ram tla ding rori van fahniangte kan vung can, Pathian Thlarau in vun thleng danglam tluk ih thlengawknak hmuahhmuah lak ih turu le maksak a um lo. Cumi na nunnak hi na dam sungin na co ngah timi hi thil menmen, unau Mizo dan ah naran men a si lo. Thil menmen ah ruat aw hlah, vun ruat sal rero awla himi tluk ih kan dam sung ih kan tonmi lak ih ropi le sunglawi hi a um lo si. Pathian sunglawi seh. Na co ngah zo maw? Cumi cu ziangtin so kan co? Rundamtu dingah Jesuh Khrih zumnak ih a par ih kan ṭhum awk ve tein Pathian in cotermi a si. Curuangah Johan bung 1 cang 12 sungah khan ziang a ti? 11 ah a mi pawl hnenah a ra kha, a mi a timi kha Israel pawl. Israel pawl hnenah, a mi pawl hnenah a ra nain a mi pawl in an rak cohlang lo. Zo cu maw? Messiah Jesuh. Asinain amah a rak cohlangtu pawl hnenah cun Pathian fa si theinak a pe hai. Anmah pawl cu minung duhdan ih hrin an si lo, tisa ih hrin men khal an si lo, minung thisen ih hrin khal an si lo, mipa duhzawng ih hrin men khal an si lo, amah cohlangtu pawl cu Pathian hrin rori an si a ti. Curuangah Jesuh Khrih rundamtu ih kan nun taktak ih kan vun cohlan ve tein, mizan ih hell tla ding kha tuihsun ah van fahniang ah, mizan ih Satan fa kan rung luh lam hman ih Satan fa ih rung lut rung to kha kan tohmun te rori ah rundamnak thudang ṭha thei zumnak kan rak co ve tein kan tohmun rori ah Thlarau Thianghlim in Pathian fa in canter hngal a si. Cumi cu leilung tlun fimnak scientist mi ropi, mifim khal ih tuah thei lomi thlengawknak, Pathian Thlarau Thianghlim in kan nunnak ih Thlarau Thianghlim lawnglawng ih a tuah theimi thlengawknak a si. Cumi kan vun co ngah cun mi pakhat suahman nei ah kan cang ta a si. Cucu thlengawknak pakhatnak a si. Satan fa ihsin Pathian fa ah. Asinain a poi tukmi cu zumtu tampi cu cutiang lawng kan thleng aw. Cutiang lawngah kan tang. Pathian in a tumtahmi cu Satan fa ihsin a fa ih kan can tiang men lawng a duh tawk lo. Pathian fa hmuah sisi tisa duhnak ih nung rero thotho hi Pathian ih tumtahmi si lo. Thlengawknak pahnihnak cu Satan fa ihsi Pathian fa ih thlengawk men lawng si lo. Pathian fa hmuah sisi, khawvel mi vek deuh nawn nawn ih nung, tisa duhnak hlir ih neh rero mi lak ihsin Thlarau Thianghlim ih hruai theihmi, Thlarau lamah nun thlengawk vivoter hi Pathian in tumtahmi a si. Cucu thlengawknak pahnihnak. A pakhatnak hi cu piangthar hmuahhmuah in kan ton teh zomi a si nain, a poi tukmi cu piangthar lakah a pahnihnak thlengawknak hi cu za ah 30, leilung tlun piangthar lakah za ah 30 fanglawng zumtu in kan ton tehmi a si tikah a na tuk. Pathian in poi a ti tuk. Curuangah na pianthar ih thlengawknak, Satan fa ihsi Pathian fa ih thlengawknak men lawng hi Pathian in a duh tawk lamlam lo. Nitin amah bangnak lam ih thlengawk vivo ding in duh. Cumi cu zo ha tuah theitu Thlarau Thianghlim lawnglawng. Cu si ahcun ziangtin ka thleng aw ding? Thlarau Thianghlim par ih ṭhumawknak lawnglawng in nitin nun ih Thiang Thlarau hruai theihmi zumtu nun lawnglawng ah a takin a kim si. Piantharnak kum 15 rei khal ih mi in ka piangthar na va ti khal ih zum lomi, piantharnak kum 15 rei khal ih thinsiat khat reh cuang lo, mi huat neih ṭengṭeng nuam tete tal ih reh cuang lo, piantharnak kum ziangzat a rei khal ih nun ih danglamnak vivo hmuh ding um lo zumtu tluk ih zaangfah um zumtu an um lo. Cu men kha nang cun na duh tawk, ka duh tawk men ding, ka thih le vanram ka kai tak ah na ti men ding a si lamlam lo. Kan fale khal kan run hrinmi hi an pian men lawng kan lungawi tawknak si lo. An rung suak kan lungawi tuk, fatharte kan nei, Pathian thluasuah kan dong kan ti. Kan lungawi nain danglamnak um lo, ṭhanti nei lo, danglamnak um lo in um hai sehla, asilole an taksa hmuah ṭhang tuang tin an hi lam ruahnak hmuah ziang kha ṭhang thei lo. Ai rori kum hi zat sila danglamnak kha um nei cu ti rori te kan ti kei, kan thin a har tengteng ding. Cuvek ho khaw ka pianthar tak ah na ti rero mi kha danglamnak um nawn lo, thlengawknak um nawn lo in a um pang a si len Pathian ning na tertu kan si ti hi tuihsun ah a thar ih kan thei dingah ka duhmi si. piantharnak kum ziat a rei khal ih hrekkhat tla cu Khrih bangnak ih danglam a ai in phusuih deuhdeuh, phusuih deuhdeuh, mumal lo deuhdeuh. Pathian in fa mumal lo a duh lo, fa mumal neih a duh. Ke. Piantharnak kum ziangmawzat rei, innsang nu le pa bik in innsang fate kaihhruainak khal ih pian hmuah piangthar si, thlarau lamah ka nu a danglam, ka nu ih nunah ka hmu, ka pa ih nunah ka hmu ti ding ziang kha nei lo. Na piantharnak kum ziat sa te, rei tuk zo kei cu maw, khin ah khin san lai si, tu lai vek men ka si lo, kan pianthar pek cu a sat in kan sa vetvet. Na pianthar pek in a sat vetvet kha a tawk lo, tu in a sat ding si Pathian in duh. Na sat nawn lo le rawl ṭhing na si tinak. Thungai hau khaw. Rawl hi maw, rawl ṭhing ei tam tuk tla cu pum a na duh. Rawl tharhlam te, tu ah hotel ah na va feh, thil cawk la ṭhingpi lo pe sehla na phun nasa ding. Rawl ṭhing hmuahhmuah si, mah ṭhing hmuah poi ti lo, nun ṭhing. Cuvek hau khaw hmaikar cun kan zir thlang ding, a na deuh nawn thlang ding hau khaw. Alexander Cumming timi pa hi mi piangthar ṭha tak a si. Piangthar ti lawng si lo, Baibal thiam tukmi a si. Asinain thinsek hal lutuk, thintawi ti hlenghleng. Pathian thu khal hi mi el hmang ngaingai, mi el le thiam tuk, theology a thei tuk, Hebrew, Greek le thiam tuk. Asinain a Pathian thu thiamnak kha mi elnak ding tawkte hmang, puar zet, hngal tukmi a si. Amah cu piangthar maw? Thar e. Cutikah malte Pathian thu thiam deuh ih a theihmi pawl khi el thluk ih ṭong thei nawn lo ko ih Pathian thu ih el tarh khi a hnapi bik ih tluk deuh thawi ruahmi a si. Tawk ih thei aw tak a si. D.L. Moody in a timi cu, mi piangthar rawngbawltu ka hmuhmi lakah Cumming tluk ih sekha le thintawi ka hmu dah kel lo. Hi vek Khristian tete a ti. Cucu voikhat cu kum ziangmawzat Pathian rong a bawl hnuah thlarau mi pawl ih khawmpi, he khawmpi ah a va tel ve. A va telnak san khal thil dang si lo. Khai pawl kha Pathian thu ah an nung tuk, an nun hi thlarau in a tham ngah tuk. Jesuh Khrih rundamtu ti lawng an fiang lo ih, Thiang Thlarau ih thianghlimzia fiang in, Thiang Thlarau thawn nai awte ih nitin pawlkom awmi pawl ih rawngbawltu rual an si. Cumi a va fehnak khal thil dang si lo, va el pit keng Pathian thu ti ih va feh a si. An khawmpi cu speaker pawl an rung ding, thu an sim. Mipi nun hi a tham tuk Pathian thu in, asinain anih cu duh lo, hngal ngaingai in to, an sualnak khuitawk zawn ha theology an auh ding timi bawh ṭengṭeng ringring. Sual deuh ih a theih len a zan lamah speaker hnenah lut, na thusimmi kha cutin khatin ti. Annih thlarau mi pawl in len an hnihsan men, an el duh lo. Pathian thu a ṭul lo lutuk ih na tuk ih el awk hi tisanak suak thei ti an theih ruangah an kian men ih, cucu ni thum lai a rei, hngir ṭeu deuhdeuh. Sinain a hngir a ṭeu rualrual in a nun kha thlarau in a tham, a sawh nasa tuk. A theology theihnak pawl kha hngalnak men ih rak hmanzia, a tisa mizia, piang hmuah piangthar nain thlarau ih uk theih lo, tisa hngalnak in a rak ukzia pawl kha an sim hrim lo nain an Pathian thusim ihsin thlarau in a nun ah a vun khong tikah cun a zanlitnak hrawng cun i that thei nawn lo. A i that thei nawn lo ih a el khal le el ding a thei nawn lo. An simmi le theology thaw khal in zianghman a kal aw um lo. Theology tiang men lawng si lo, thlarau nun taktak a vung si bet tikah cun el ngaihnak a thei nawn lo. Netabik cu a kekkuai duk dih ih, ka rak hngal tuk. Ka piangthar nain Pathian thu ka theihmi hin i rak ti hngal. Ka nun hi tisanak in a rak khat ti kha a hmuh awk tikah Pathian hmaiah kekkuai rori in mitthli te thawn a vun hmu fiang aw cu a hlan aw ih, Thlarau Thianghlim in a nunnak a vun ti danglam taktak cu Pathian thu hi Thlarau Thianghlim ih doctrine thei na thei men nawn lo. Trinity lakih pakhat ve si, Pathian sinak a nei ve, minung khal, mi sinak khal a nei, curuangah a riahsia thei ti vek ih a doctrine zawng lawng ih Thlarau Thianghlim a rak theihnak kha si nawn loin, practical rori in a nun ah Thlarau Thianghlim kha a vun hmel theih, a vun teh ngah tikah cun a kekkuai si mai. Cucun a nun hi A zan a zan in a hmel hi a rung eng vivo ih a thungai hi a thaw deuh deuh ih a sungkhan depdep si mai Pathian thu ah. Cucun le hnu cun khatawk ih an khawmpi ih speaker tiangah a rung cang. Tuihlan ih a nungdan pawl a vun zoh tikah Pathian thu a thiam, piangthar a si, zu le sa in in ruk a ru cuang lo. Fel em em in a khawm, Pathian thu khal mi a zirh nain a sungah hngalnak le duhawknak hlir ih a rak khah zia kha Thlarau Thianghlim in a vun tham taktak tikah cun a tuar aw nawn lo, a kekkuai. Mitthli thawn D.L. Moody in a leh hnu ih an ton awk ahcun, leilung tlun minung ka hmuhmi lakah khaming tluk in nun thleng aw ka hmu lo a si, a ti. Cucu si Pathian in kan nunnak ah hmuh a duhmi. Piantharnak ih kan thleng awk lawng hi Bawipa in tawk a ti lo. Thlarau Thianghlim in na tisa duhnak, ka tisa duhnak ṭhiat bal sak ih Jesuh Khrih ih mizia bangnak lam ih nitin thleng hi Thiang Thlarau in a duhmi a si. Cucu si Paul in ziang a ti? Ropitnak in ropit sinsinnak ah Khrih bangnak ih in Pathian Thlarau cun amah bang sinsin dingin in thleng danglam a si, a timi kha, kha kha si. Curuangah na piantharnak kum ziat khal a rei nain a sa kawng ti vek ṭukṭak men lo ti buai lai. Piantharnak kum 10 tlun rei ko nain pasal lak khalah tangdornak sih tete kha nei cuang lo. Nupi par le fate par khal ih siat khat kel ih sekha ṭengṭeng ringring. Mi piangthar pakhat si ve si, mi huat nei ringring, mi mitkem nei ringring. Tahṭhimnak nan rak um le i ngaithiam uh la, kei cu khavek kha ka hman ruangah maw? Nan um ding nain nangmah ka lo tinak si lo. Tahṭhimnak ah, Mawite nu ziangah sawn a ra khawm nawn lo, Mawite nu nan rak um le nangmah ka lo ti lo maw? A tlangpi thun ka run rel men. Mawite nu zia sawn a hmel biaknak ka lo hmu nawn lo. In hmu nawn zik lo. Ziangah saw? Parte nu um sung cu ka khawm nawn zik lo. Ai, ziangah saw? Ka sual tuk si ding. Khivek minung thawn kan ṭeh aw thei lo, biakinn sung vek ih hmel hmuh khal le a pan ka pan ka na hluah lo. Curuang kei cu ka ra lo mai ke. Ka sual tuk a si ding, sual rori famte, mi rem lo cu sual rori si mai, a dang a um lo. Cui mi rem lo ro cu mi ṭha ti ngaihnak um lo pi. Biakinn sung tiang ih mi mitkem nei ringring, mai mi mitkem mi an tui deuh ih zan beng ih a kawm ih rak thinheng lung lo dah cing, saya pa ih rat le khiti vek khin a um ih, reite daih nai kei maw ti a kawm vek ih, cucu piangthar lo lawng ih neihmi a si lo. Piangthar rori kha vek kha na nun ah thleng awk ding tam tuk a um. Thlarau Thianghlim in nasa tak ih lo sawk bet a duh lai, na siang aw kem. Curuangah kan pianthar ih Satan fa ih si Pathian fa ih kan can cu lungawi um tuk thleng awknak ropi a si nain cutiang men ih tawp dingah Bawipa in in duh lo. A tawpnak cun ka pa ih a relmi hi a nun ah ka hmu. Ka nu ih in simmi hi, in kawk ih nun in sim, Baibal thu in simmi hi amai nun ah ka hmu a si ti kan fate in in ti cinciah khin kan fale nun kan neh ding. Si lo hi, ka pa cu, mi a sim ṭhukṭho nain amah khin pakhat hman ka hmu lo ve. Ka nu cu sim lam cu a thiam tuk, innsang khalah in sim ṭhukṭho, Baibal a kau ih, asinain amai nun ah pakhat hman ka hmu lo, ti a si cun cu hmuah a na deuh nawn ding hauhaw kan thusimmi thlangin. Curuang unau, a cu sabbai ih piangthar si ve, piangthar lo thawi mi ih thleidan theih lo, khi khi thar ngaingai maw? Ti vek ringring ih mitphen ih zoh ṭop ṭul ti vek tla cu a ngaihnak a um lo lawlaw si unau. Ziangtluk in na pianthar hnuah na nun danglam in nangmah teh ziangtluk ih danglam in hna na thei awk Pathian Thlarau hruainak sungah. Cucu si kan ram zumtu in kan ṭulmi rawngbawltu khal in. Walker Wilson timi pa hi tui ka relmi pa vek Pathian thuthiam maktara a si, rawngbawltu a si, Baibal tlawng saya a si, theology sang zet a nei, amah hi doctor PhD a si. Asinain a Pathian thu theihmi kha a piangthar ho khaw. A piangthar nain kum 15 hrawng a rawngbawlnak a zoh sal tikah zianghman a rawngbawlnak in hnuhma a nei lo. Rong ka bawl ve rero, ziah so hnuhma a neih lo ding aw ti kha a nun ah a buai, a ruat. Theology a zir, pastor khal a si, crusade vek khal a tuah ve ṭheu. A hmin cun, asinain hnuhma zianghman hmuh ding a um lo. Ziang so ka tlaksam ke ti kha. Voikhat cu an khua ah kum note evangelist, kum note Pathian hman tukmi in crusade a va tuah. Cutawkah cun ziang khal lo le zan netabik tal va khawm keng a ti. A pek ah cun a khawm khal a tum tuk lem lo. Rawngbawltu tla hi mak ngaingai, midang thusim ngai paih lo, mai thusim lawng mi ngai der duh rawngbawltu hi a um thei ho khaw. Evangelist khal ramtin ah feh, khawm a thupit zia mi zirh rero si, mah hmuah tlun caan ih mai biakinn ih khawm duh lo, caan pek lawng ih khawm. Caan neih lo cun khawm duh riai lo, ziahsaw na ra khawm lo, paih lem lo ve, ti vek. Kan pastor pawl thusim vek kei ngai paih lo, ti vek. Kan tisan awk dan, kan hngal dan, Thiang Thlarau rim kan nam lo zia, tisa nak ih kan khah zia, piangthar zu in hmuah a tlusia kan ti, kanmah cu zu kan in lo nain hngalnak ih khat eng ek tla hi khami sawn si Thiang Thlarau hnaṭuan daltu cu. Cutikah a va khawm ih Wilson cu thu a va ngai. Thusimtu cun Rom bung 12 kha thupi ah a run hmang ih, nan taksa cu raithawinak nung le thianghlim si dingah Pathian hnenah hlan aw dingah ka lo dil, timi kha a run sim kum note Pathian hman zia cun malten cumi hlanah Wilson kha a inn ah Pathian hman zetmi missionary kum no pa tein a va leng. Cumi kha ka vun rel ta ding. An kom aw, an kom aw, Pathian thu an vun rel ih, cunah cun Pathian hman zetmi pa tein hitin thu sut. Ka pu Wilson, thu pakhatte ka lo sut ding, na thinheng hlah, ti. I sut aw. Thlarau Thianghlim hi nangmah ah ziang a si? Thlarau Thianghlim hi nangmah ah ziang a si? Aw, Thlarau Thianghlim cu Pathian sinak a nei, Trinity ah member pakhat a si. Cumi ka lo sut lo, sayapa. Thlarau Thianghlim hi nangmah ah ziang a si? Aw, Thlarau Thianghlim cu kan pianthar ve tein in cencil, in hminsin, tacik in khentu, Pathian ta kan si zia in, cumi ka lo sut lo, ka thusuhmi na let lo, sayapa. Thlarau Thianghlim hi nangmah ah ziang a si ka ti ho khaw, ti. Cucun Wilson cu ṭong ding a thei nawn lo. Himi ruangah maw ka rawngbawlnak a rak rau tuk? Himi ruangah maw ka Khristian nun hi fel em em cing ih sunglam nun hi a rau em em nak san hi? Thlarau Thianghlim hi keimah ziang a si ti ka rak thei lo, a doctrine zawng lawng ih si ka rak thei. Experience nak dingin Thiang Thlarau practical in ka nun in a rak tep lo ti kha a vun hmuh awk tikah cun an nun hi a nat in a na a si mai. Cutawkah cun an khua ih rawngbawlnak tlangval note thusimnak cun va ngai. Rom bung 12 ciah kha a run hril ngaingai ih, hitawkah raithawinak nung le thianghlim si dingah nan taksa cu hlan aw dingah ka lo dil, a timi hi zo bik hnenah, Pa Pathian hnenah maw kan hlan awk ding, Fapa Jesuh Khrih hnenah maw, Thlarau Thianghlim hnenah saw ti kha speaker pa cun a run rel. Bible in zo bik ti a rel lo, asinain Pa Pathian cu van ah um, Fapa Jesuh Khrih sisehla a thawhsal hnuah amah in taksa a nei ve ko. Cuti a si ahcun zo ih hnenah a si pei? Tuihsun ih leitlun ih rawngbawl rero, hmuh theih lo ih cangvai rero Thlarau Thianghlim a si ti a fiang. Ziangah anih cun taksa neih lo ruah, zumtu ih taksa feh tlangin rawngbawl a duh. Na taksa kha Thlarau Thianghlim hnenah pumhlum in na hlan aw zo maw ti a run sim tikah Wilson cu, himi cia hi maw ka tannak, himi sisi ka piahtana umnak cu, a ti. Khawm ṭiak in a tlung ih a study room ah cun Bible a kau, Rom bung 12 kha kau phah in a kut in a tham ih khukbil in thla a cam. Aw Thlarau Thianghlim, tuihlan ah a doctrine theih zawng lawng in ka lo theih, i ngaithiam aw. Tu cu experience rori lo ton ka duh, lo experience ka duh. Tuizan ihsin pumhlum in ziangkim na kut ah ka hlan aw. Ka fimnak, ka neihnak, ka taksa, ka ziangkim hi na duh dandan si thlang seh, a vun ti cun a nun ih a ton dah kel lomi lungawinak le hnangamnak maktara kha thlacam rualrual in a nun ah a rung thleng tikah an nu ih hnenah, Mirang dan ah, "Darling, danglam tukmi thil ka nun ah a thleng e. Pathian in tuihsin thil mak a tuah ding ka zum," ti. "Si hram seh," a ti an nu khal in. A thaizing cu zung ih a feh zawngah, "Pathian in thil mak a tuah si le ka lo sim hngal ding maw phone in," a ti. "Siseh law ka rak hngak ding," a ti. Zung a thlen tikah fala pahnih an ra ih, "Sayapa, rundamnak co kan duh tuk. Zaangfah tein in sim thei kem?" a ti. Midang ah tuihlan kum 15 lai ah rundamnak thu khal hi a rak zirh lo si lo. A doctrine zawng lawng in a zirh thiam. A theology zawng lawng in. Cutawkah cun nazi khuaite rundamnak a vun sim cu, cuih fala cu rundamnak an vun fiang ih an lung a awi tuk. "Sayapa, kan lo pan cu pan man a um tuk, kan lungawi tuk," an ti. Khavek kha a rawngbawlnak ah a rak tong dah lo kha si. Cucun a lungawi tuk ih an nu ih hnenah phone a set hngal. Pathian in ka zung sungah thil mak a tuah thawk ta. Praise the Lord ti cumi hnu ihsi cun Pathian in nasa tukin a al ih al in a rawngbawlnak a hmang. Tuihsun ah unau, Thiang Thlarau hi a doctrine thei thei hi a sual ka ti lo. Pathian a si, mi sinak nei ruah a riah khal a si thei kan ti kan zir awk hi a sual lo lawlaw a ṭulmi a si. Asinain experience ih kan ton ding hi Pathian a duh. Thlarau Thianghlim in na nunnak ah ziangtluk ha a duh lo zong a lo ṭhiatsak thei zo. Kan nun ah kan piangthar nain Thlarau Thianghlim in a duh lomi thil hi ziangzat ha in hlonthlaksak zo, ziangzat ha in ṭhiatsak zo maw? Ṭhiatsakmi nei cuang loin tuni tiang kan pianthar ihsin kan sinak hlun hi a keel in a bawr in a um ringring ha a si. Thlarau Thianghlim cun kan pianthar tikah ziang ha tumtah? Nunau in mi inn luah ding ih inn thar an luh tikah ziang ha an cuh hmaisa bik ti a si le hmunphiah. Ziangahtile an va luahnak ding inn bal kha an rem lo, mi fel cun hmunphiah in. Cuvekin kan pianthar tikah Thiang Thlarau kan pianthar ning kan sungah in cencilh. Cumi in a tumtahmi cu kan pianthar hlan ih kanmah ih ummi tisa nak kha nuam tete ih phiahthlaksak, thenfai vivo kha Thiang Thlarau ih a tumtahmi si. Ziangzat ha na nunnak ah thenfai thei zo? Mi huatnak, mi mitkemnak, mi ngaihlonak, mi relsiat ringringnak, mai rawngbawlpi lala khal an um lo vete relsiatnak hi khuasa ti vek nun hi Thiang Thlarau in ziangzat ha lo nehsak zo? Pasal ih malte nun sim khal ih khan thei lo. Voi thum an ṭong le voi sarih ih rak sang let, nang teh ziang ce timi lungput kha Thiang Thlarau mi piangthar ziangzat ha a lo ṭhiatbalsak zo? Nu le fa cawmtu kan si ruang ih hnen um men bang ih an par ih duhtawk ih thuneihnak nei ih lal um ih um kengkeng, pa cu innsang ih lu bik ti si, zohthim tlaknak lamah le lu bik si cuang si lo ih kan umnak hi teh Thiang Thlarau in ziangzat ha in ṭhiatsak zo? Cumi thleng awk ding cu si Pathian ih duhmi. Cuih thleng awknak kha kan nun ih Pathian hmuh tikah a lung a awi. Satan fa ihsi Pathian fa ih ka rung can cu keimah ka lung awi tam. Asinain Thiang Thlarau in ka nitin nunnak hi Khrih bangnak lam ih i thleng tam deuhdeuh le Pathian khi lungawi a si. Pathian sunglawi seh. Tuihsun ah u le nau le nu, hivek ih Thiang Thlarau ti danglammi sungkua cu maw, voi hnih khat ziang maw thil a rung um zik pang khal a si len, Pathian Thlarau in a thenfaisak cingcing rei a um thei lo. Nupa thukam vun el awk zik khal um hmanh sehla rei a nung thei lo, a hlo cingcing. Ka va tlung kei, kan nu kha i biak lo cun ka bia lamlam lo ding ti. Pasal thawi ti thiam awk lo ih ni thum thum pasal mai umpi rori bia do ih um thei. Mai nupi ni thum thum lai bia lo ih um thei ti bek kha tisami tomtawhlot, piangthar tisami, zu in na si lo men ding, rukru tla na si lo men ding lenglang thei ah, cuvek tuah lo in fel takin na khawm aw rero tla si men ding nain, mai pasal par ih lungawi lonak hman ni thum thum khal ih bia duh lo. Mai nupi khal zarh khat khat bia lo ih um thei, thin malte thin heng ve te. Khakha amah na riahsiater men si lo, Pathian Thlarau le nangmai karlak thu ho khawh a si. Curuah Khristian nun timi thil menmen si lo. Ka nupi thawi kan karlak men a si lo ti theih hi cun maw, cu lo cun minung ih karlak men na ruah len, Malay hmanah keimah ka feh hmai ka kawh cop ih ra lo ziang si, ziang ha hngal na ti ding. Mai nupi par hmanah in hngal a theih ho khaw, cawm thei deuh nawn cun, tisa ih mi a vun neh cun mai pasal par khalah ziang ha si ce, amah in ka lak kha tam sawn sisi, ṭhen aw khal si ziang sa poi lem, piangthar rori na ti hlek hlo kha. Zu na in lo, zu in pawl cu tlusia na ti nain, khakhan Thiang Thlarau cangvaihnak na nun ah daltu, khakha tisanak a si. Cuvek pawl cu lo ziang Thlarau Thianghlim in ṭhiat bal vivo in duh. Thiang Thlarau in a duh lomi tisanak kan nun ih a ṭhiat tam deuhdeuh len, kan sunglam nun hi Pathian lakah a zalen, a hahdam cumi cu si. Pathian Thlarau umnak ah zalennak um a timi kha. Voikhat camping crusade kan tuahnak ah chairman ṭuantu in Pathian Thlarau umnak zalennak um a ti kha aw, a khir thei thei khir, a lam thei thei lam, a khawt thei thei khawt, zalen takin aw ti. Kha lamlam kha Baibal in sim tummi a si lo. Khrih bangnak hi kan sunglam nun Thiang Thlarau in thleng dangdam deuhdeuh len, kan sunglam nun kha Pathian lakah a zalen, a hahdam, dipdaltu le ti ṭepṭeptu um lo, piangthar cing ih phuhrung aw ti vek, piangthar cing ih sunglam nun rit ṭiaiṭiai ti vek kha um nawn lawn, Thiang Thlarau in in phelhsak vivo tikah kan sunglam kha Thlarau lamah a zalen tinak ho khaw. khir tunto lam a si lo. Ka siṭal ho kha maw, ka thin a heng lo, ka thusim hi thinheng a va bang ve tla in ti kei, ka heng lamlam lo, ka lungawi tuk lam a ho khaw, ka phur pauh le ka ṭong hi a ring. U le nau le nu, kan ram Khristian in kan ṭul lo sawm. Piangthar sungkua tau a deuh ringring, nupa khal thu kalh kio ringring. Pakhat i vun ti, "Aw, leitlun a si." A zut amate ih sung piangthar lo hman, nu i ti hre, "Ai, na va paih ve aw, na au tam tuk aw, Japan radio sia bang i," ti men pa hahdam tak i let kha paih cuang lo. Cun pa in nu kawk luaih lo khalen, nu in, "Ai, pa, tawp tla thiam aw le e, cubang men, tawk seh, tawk seh, ai, kan lo ngai tam thlang hin a sermon rei em mai," ti men, piangthar cuang lo mi sungkua hman cu ve kan um thei lai, piangthar ti aw si. Zarh khat khat beh aw duh lo nupa, ihkhun pakhat i tlang thotho, inn pakhat i um, suah le luh zawng hman i hmu lo bang hi ti kian aw vet lai. Cucu piangthar cu hmanah piangthar ti men si lo, kawhhran hruaitu si vet lai lai. Kei kha cu ziang ṭahṭia ka ba sit si. Cuvek innsang cu ziang ṭahṭia ka ba sit rori si. U le nau le nu, Pathian Thlarau hi aw, kan nun in a tonteh hi a va poimawh em. Tonteh ka ti ruangah hiti a hmel hmuh ding tinak lam si lo. Kan nun ah Thiang Thlarau hnaṭuannak hi kan piantharnak kum ziat a rei, rundamnak thuah cun kan fel zo, kan thleng aw zo. Asinain tu kha Jesuh Khrih bangnak ah Thiang Thlarau nitin ti danglam si in duh. Voikhat cu pa sekha ngaingai thintan ti hlenghleng khi um. A rung piangthar i a nun hi a thleng aw nasa tuk. Mi hrekkhat cu an pianthar ni ihsin nasa tak i nun thleng aw an um. Khikhi Thlarau Thianghlim i an nun ah an pianthar lawng si lo, Thiang Thlarau par i an ṭhum awk ruangah a si. Hrekkhat a si le pianhmuah piangthar nain piantharnak bak danglamnak um lem nawn lo an um. Cuvek pacang sekha ngaingai, thintawi ngaingai si. A rung piangthar i a thleng aw nasa tuk i, zan khat cu an sungkua tein thla an camnak ah a fanu tein, "Bawipa, ka pa na tham vekin i tham ve aw, ka pa na thleng danglam vekin i thleng danglam aw," ti. Ziangtluk ha ropi. Cuvek nu le pa cun fate hi an kai i an kawk ciamam i ṭong siasia an hman lo khalen an nun hin va neh zik em ka ti. Tu cu ziang, ka fale pawl, Pathian hi ṭih ding maw, Pathian hi ṭih ding maw ti mah le ṭih cuang lo. Himi huat tla ka hlawh pang kei maw? A cut hlan i puan tom zual tla ṭul kei. Fale pawl, Bible tla hi siar uh maw ti mah le phone hmai um ring, Bible siar ti nei cuang lo. Pathian hnen i thlacam malte sungkua ziang maw vung tluan deuh len, nu thlacam neih cu maw, sungkua hi thluasuah donnak ho khaw ti. Malte boruak rung siat ve tin a ṭhat deuh lai, thluasuah don lai cun Pathian rinsan uh maw, na nu i thlacam rah ho khaw tu hi, innsang hi vek thleng hi ti. Malte buainak rung thlen ve tin, rei kha ka lam, lo dampi paih zik la hi vek fialfial cu ti lala. Cutikah kan fate thinlung ah ziang a um, ka nu i Pathian cu hlawhtlin caan lawng i Pathian si awm tak in ti. Pathian rinsan ding kan sim, kanmai nun in rinsan thei cuang lo. Curuangah Thlarau Thianghlim in rinhlelhnak ihsin rinsan ngamtu ah thleng in duh. Khawvel tisa thil buaipi reronak ihsin thlarau lam thil buaipitu ah tisa nak i uk kengkengmi ai in thlarau mizia kan nun i langter i thleng danglam hi Pathian i tumtahmi si. Voikhat cu kan camping khalah ka rel. Pa fanite inn sungah an to, kawm aw ker ko. A pa khan, tleirawlte khan, a fapa khan a pa hin, "Papa, duhṭia ka ba sit kha leilung ralpi voi hnihnak kha ziangti ra thok saw a si?" ti. Aw, cumi ram in cuti na run ti, ti kha a pa na vun sim. A nu coka i rawl suang lai kha ra tlan. Fate kha khavek thuphan sim lo ding ti ra sawh lawk mai. A pa thinheng tuk, ziang saw thuphan ka sim. Thuanthu dik ho kha ka fa hi ka sim. Kan pa fakar lakah ra hrawl aw hlah, nang hrawl awk ṭul lo. Na rawl kha va suang men aw. Ha ziang na rel. Thuphan si na sim. Thuphan a si lo, ka aa in ziang saw na theih cawn to a ciamam. An fapa ten, "Nunu, papa tawk seh, duhṭia ka ba sit thoknak san cu hi cia ka thei zo," a ti. Curuangah duhṭia ka ba sit tiang a rak thoknak hi ziang dang a si lo. Nang na thiam lo, kei ka thiam. nang na mawh, kei ka dik ti awknak ihsin hngalnak thinlung in a ra thokmi a si. Thlarau Thianghlim in kan nun hi ziangtluk in ha in thleng danglam zo. Thlarau Thianghlim na nun a lo thleng danglam deuhdeuh len Pathian lakah na nun a hlim deuhdeuh ding. Piangthar nain Thlarau lam ih nun hlim thei lo, Pathian thu ih ṭhang thei lo, Pathian thu ah piantharnak kum ziat a rei khal ih ṭhan ti nei lo pawl hi an piangthar taktak lo si loin an pianthar hmanah Thlarau Thianghlim ih lamhruainak an tehban lo ruangah a si. Curuangah thleng awknak pahnihnak hi kan va ṭul em? Cumi cu ziangtin ha kan co vivo ding ti kha zantin le nitin Pathian thu in kan rak fehpi vivo ding. Kan zate hrangah Pathian thluasuahnak in peksak seh. Amen.